Je vais t'attendre quand même, je dois m'occuper de toi. Dans une semaine, je pars à Paris. Tu crois que tu vas devenir chanteur en étant à Paris? Mais mon pauvre, mais tu rêves. Mais laisse-moi rêver si je veux. Maman, elle y croyait, elle m'encourageait dans cette voie-là. Elle croyait, mais elle passait ses journées à te passer des comédies musicales. Mais crois-moi, la vie, c'est pas une comédie musicale. Bah c'est sûr, ta vie à toi, c'est pas une comédie musicale, hein. Tu veux me tenir à toi, tu m'as pas te fait des promesses que tu ne tiens pas. Tu dis mais tu me blesses, je le sais bien. À l'hôtel, mais vous n'avez plus trop de quoi payer là. Tu vois pourquoi je t'aime bien toi? J'ai déjà pas mal dépanné des gens, moi si tu veux. Quand je me promène, je me démène à croiser des regards. La fête est comme les autres. On dort avec Poli et puis on s'en va. Casse-toi. Je te laisse mon CD. J'ai écrit un garçon qui s'occupe de moi. C'est mon manager en fait. Mais je pourrais te le présenter. Quand t'es grandi, Poli. C'est ce que j'ai envie de faire, c'est du live. Et ta carrière, toi? On n'a pas encore de photographe officiel, ce serait bien de... Enfin, je m'engage pas. C'est fini, toi. Tu te barres, t'as rien à foutre ici. Ah ouais, c'est comme ça que tu te promets, ça se passe pas comme ça. J'ai fait ton CD, j'ai fait tes concerts, j'ai failli couler ma boîte à cause de toi, Thomas. Tu t'es... Mais casse-toi. Il va. Yvan m'a foutu dehors. Ouvre.